Voilà le feu. Maintenant, c'est pour filmer le feu d'artifice. Et dire que nous, on était là-haut. Hein. Tu m'as monté là-haut, on aurait déjà pété. Waouh! Magnifique, hein? Et depuis l'œil de la sorcière, hein? Magnifique, hein? Wow. Eh, franchement, c'est un beau spectacle depuis l'œil de la sorcière. Hein. Magnifique, hein. Depuis l'œil de la sorcière, c'est magnifique, franchement. Waouh! Splendide! Waouh!